Neka ti Bog pomogne u opasnosti. Neka te štiti ime Jakovljevog Boga. Neka ti pošalje pomoć iz svog svetišta. Neka te podrži sa Siona. Neka se sjeti svih tvojih darova i prihvati sve tvoje žrtve paljenice. Neka ti da sve što ti srce poželi i provede sve tvoje zamisli. Radosno ćemo klicati tvojoj pobjedi, ime našeg Boga ćemo slaviti. Neka Bog ostvari sve što ga zamoliš. Sada znam da Bog pomaže svom odabranom kralju, sa svetih nebesa šalje mu pomoć i spašava ga svojom velikom snagom. Neki se pouzdaju u konje i kola, ali mi se uzdamo u svog Boga. Oni u borbi posrću i padaju, ali mi ustajemo i hodamo čvrsto. O Bože, čuvaj kralja i daj mu pobjedu. Odazovi se kad za pomoć molim.